Nyob zoo cov phooj ywg tus ib txhua tus kawg na, saum YouTube. Kuv pum ib tug nam tsev los yog ntsaab nkauj na, lug thaij duab tim Nplog teb no, tus no mas tau yog ntxhais Hmoob Xyooj. Mas mej cov txiv neej mas muab has rau tom Facebook hab YouTube mas sau ntawv mas sau mob mob rua nwg na. Has le ub le no, cov yuav has tas maum dlev los has, cov yuav has tas pluag tsaab muaj los has, has qhov phem nkaus xwb. Tab sis hnub no kuv luag has peb lus rua mej na, cov txiv neej, has rua cov txiv neej xwb mas. Tsis has ces nyob teb chaws Nplog ces nyob tim ub tim nuav, nyob teb chaws thoob plawg qab ntuj no yog peb cov txiv neej. Mej tsis txhob nyuaj nyuaj sab rua luag hab. Mej xav has tas thaum mej lug ua si na, has tias cov Moob txawv teb chaws Moob Meskas, mej cov thaum mej lug ua si na, mej cov txiv neej na, es mej tub xav xav ua hab ne, mej tub xav xav ua le luag hab ne, luag tub muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv, luag tub xav ua kev lom zem, tej thaum luag kuj xav yuav ua luag tus hlub los kuj muaj hab rua no na. Es luag ua no ces mej cov txiv neej ces yuav khib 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 cuag le na. Thaum mej lug ua mas mej ua ntxeev ua npog, mej muab luag tej ntxhais coj moog pw npab phab, coj moog ntshab ceg ntshab teg ntshab taw, ua lub mam npas dlov rua ub los yog lub npos na dlov rua ub rua nuav, puab cov quas puj twb tsis has mej ib lus li os. No mas kuv has cov txiv neej Moob Meskas, ho kuv pum cov Moob Nplog los sau ntawv rua ib yam nkaus hab. Cov txiv neej Moob Nplog na sau ntawv le ub le no, tab sis kuv has rua cov txiv neej Moob Nplog hab Moob Nyab Laj na, has rua mej suav dlawg tas mej txhob has luag, mej tus nam tsev twb nyob ntawm mej ib sab los mej tub tseem ua qeeg na. Mej tus nam tsev twb nyob ntawm mej ib sab, mej mus haus dlej haus cawv noj mov rub rub no los mej tub tseem ua qeeg, mej tseem mus ntsug hluas nkauj las voos saum sam thaj twb tsis coj mej tus nam tsev mus las voos na. Ces mej txhob has luag tuab yam nkaus le no na. Es thaum luag ua los mej txhob khib khib, tej zag luag tsis nyam mej ces mej has le khib mej has hab no. Kuv xav tas nyag muaj nyag feem xyuam qhov uas kev khuam sab, es kuv lug ntsib mej le no xwb na, es peb mam sib ntsib dlua, nyob zoo.